Ipi chu hile, eiho program chu, na, nop tah tol, kiha no behseh lou. Aboi hi, akino no jing ho aboi hi chu. Kin kap kate. Yo, ka jao jao. Kate. Amai na le ta. Iti camera ka la gu nam amai jouse ka sia le. Ready, one, two, three. Video hi vanga chu one, two, three hung kisim kit hi. One, two, three. One, two, three. Na hoi thei soh kei ve. Bol thu. Lo te India te ni report ong api di ong dei so mi. Kati chu. Ipi ham keiho program ho hung kihung talou ti ho dinmun hi jeh a chu. Gal le tol ho hi umlou hile, kidal tona hi anai a, nai ta tua hi, che ding nikho ti ho bang um ti ho hi phat hin. I ngailut pen tah, beinu hijongle, kimo che thei ho ti ho dinmun ho hi pon, ipi hijongle. Mi ngai nen hinkho hi. I sopi pau, i loi pau chu chu nin ei dalha tauve tia kasei ahile. Mi jousen apun asoh kei. Ahile kei hin a batchmate khat kahina jal a chu ngailut tah a kaso jeh a chu. Nei u tin, set vetna i jo kham kham a i pan diu ahi ti. Ahile cha chu kei chun, kei vang chu hile apangsa kahi na, kajo kham kham a chu apangsa chu kahi in. Chutia loi le pai adang hon jong nei pohnat hu uva ahile, ka loipa dinga kei vang akiphal kahi katin. Hichea chun ka GPay number, ka bank account number ho hi group in kaso in. Ahile, mi 99 hin nei tokhom kanei u hi. Mi 99 a hi, mi 30 tabang kol ho hi kit chu. Ahile kol khat pa di di chu ahung kiloset kit dan dan chu phone ahin bol in. Bechi, ata hoi kati le. Hijat i dondoh lou uva i ngah lou diu ahi ati kit ti. Acha. Kei hin jong as bai. Hijat lai lai dondoh ding vang chu hun jong lut ding, phat jong lut ding, ajole mel jong amel si. Hi sanga chun hapta khat na. Tarik 6 ma thi ahin, tarik 11 le pehdohna ding khat ngaito ding. Hiche chu ni thum ni li sung vang chu phatah in bol jeng hite katiu le. Keiho kigelna sanga chun lamdang tah in. Mi 99 a mi 30 tabang kol ahung hi chu. Kidang momo ahitai. Hichea chun vetlom tah in nei tokhomna jong kanei uvin. Hiche ho jouse jong chu Lia kapedoh un, kapedoh jou uva jong chun, kaloi ho jouse koma hin kipa thu kaphong kit in. Amaho jong kipah mama jeng un. Hiti tabanga panla ding khat hi i umlou uva ahile, mohseh a, hitia hin khomang ihi diu ahi. Aban teng jongle i kithokhom thotho diu ahi atiuvin. Tua hi kol ijat ham khat hung thi kit ding. Eimi jong ijat hung kapan kit hung. Eimi jong ijat hung thi kit ding. Kol ho jong hung pang kit ding. Chuchu ahi. Keiho batchmate na dinga a first time ti di dan chu. Oh. Madang a chu mi thim lou hung. Ka vang u pha na. Ka vang u pha tin ka batch ho hi tuchan a thi ka um nai lou. Acha. Ahi chu ka loipa hi introduction bol dan a chu kati na. Ahung bei masat pen le. Loi le pai hon angai khoh dan dan chu. Acha, acha. Ajole chu chun hi ami hina khat hi. Achate sanga atute ngailu hi chu. Keiho jong chu ama chate sanga kei chate angailu jo na. Hiti tabang thil ahi jeh a chu. Visakhapatnam a ana posting lai a, Mumbai a ana posting lai a, Andaman a ana posting lai a, Karnataka a ana posting lai a. Akisukhanpi jouse chun angailut hi chu. Khatpa didi chun, are, chipa hi football kana peh khom u hi chu ti seh jangan thot jing na. Football khat beh peh khom hon seh seh chu jangan thot jing. Banga an ne khom man hi ti tet leu kati na. An bol ta jang. Chu gel thei khop. Ahile constructor ho khat jong hin phone hin bol chu. Vaiphei ama chu iti asa, iti thi momo ham, iti dan a chu an ti chu. Chai ken jong, sir nangin jong nana het ham kati le. Kahet nge hi dam, Shivaji a kana um khom uva, ama chu natoh jong gum, hat jong hat, ngol thim the thun te, ya, na sa ya ti. Ama mi het dan jong chu, na la nal ke chu. Ngol thim the thu ha na ha. Ada khat langa pa football pe khom kihe chet ke. Ai ti, ita love at first sight. Na. Khat ve ga kisuhpi ho kijong khun, angai ji jong chu. Kichan dia chu ni. Ngai um ta ahi. Visakha patna ma um jouse jong ahin kithopi uve. Acha. Akidan dan chu chi hi. Chi hi loupi kasah mama khat. Ajole Bombay langa jong ahe kha jouse jong ahin kithopi kit un na. Kol ho vang chu hile, kipa um mong mong hi. Amaho chun chi, athi nom le thi ta tau ti thei chu. Ajeh chu amaho Kumar jat jong kiphan ai sai lou chu. Ahivanga chu angailut dan dan chu na. Haokip ko kya ho gaya? Asa, Haokip ko kei kya ho gaya? Kei se Marathi. Am dan chu kati. Kei chu anu kahi a, kachunga kiphin dan ma ho. In phone jiu, in houpi jiu. Kaga ngaito ahile. Chu chun hi, kaloi hon angailu mong mong. Katoh khom angailut mong mong una. Ahile ama ahung bei ji ahi. Training kana gol khompi, ijat ham khat hi relation atom beh a kanei kit. Acha. Achu chun chung jeh a jong hi na. Akei chu apalai a kaga pan a amahon kithopina ahin sei ho. Amaho chu kipah u chu. Hei, nang hi anom hih le chun keihon iti kalungset nau, kangailut nau, kavetsah diu ham, ati leu hi u chu. Chu chun kangailut nau chu nang jal a kavetsah thei u ahi ati chu. Amaho jong chu kidang tah tah. Thusei doh jong um in. Kaga ngaito le Lia hi. Ajipan adalhah chu vangse kisa mai thei chu. Ahivang, avang phat khat mi lungset chang chu. As, Mistress Lia ko kya hoga? Kitna bache hai unka? Ga. Achate thum ahi ga te. As, abhi dekh bhal Tum hi thoda dekh bhal karo. Kei chu CID a ipan sa kit. Anu toh phatea cheng nau am toh, nan chil ji ji de. Ai, kei chu. Ai, ai, ai. Lungya ki pan ni kha, ki report di ta chu. Santosh bhai. Prakash ji. Ta chu. Ta chu. So, Pinu Lia jong lungchom na gel lou hel ding ahin. Acha. Naloi napa hon kangailut nau pa hi. Kum khutong a um hen. Ti ahile. Na um ngai ngai a na um ding na. Jong chu indirectly a kasei le. Jong le tum pun sa na hung pian hoi ho chu na na vet kha dam ti. Ti a chu. Chochoi pa, Chochon, a batchmate hon kangailut dan dan hi, kum khutong a umsah ding nati ahile lungdang, sangdang na gel talou ve na. Chuche chu kaga seidoh nom hin tin. Chule tuni lha hi, hiche lai insunga dinga kei, atu chalang kahi kit tai. Hijongle phat loupi tah kaga man jong chu, kakipah in. Kei hi, Vaiphei kahi vang ahin, Pute ho, Haokip ho lang hi kaha ngailut dehset. Chukit le kei kanute langa dan chu Chongloi ho na. Kangailutna hi asangin. Kiseidoh lou, lhase diu ahin. Hiche Vaiphei kahi jeng vang ahin. Ithisan jong kibang talou, ipao jong kibang talou ahi jeng, kangainat ni alhom jin. Khatvei vei le, khulai len jong ho alou thei lou na. Formalities kakibol mai mai. I kati jong le po di kal kinga lou tabang. Chu chu asia kasei hi pu. Mihem kiti chu Vaiphei kahi kata, Vaiphei seh seh katu ti pang put le Tuibong a kachen thei lou di. A Tuibong a kachen a Vaiphei seh seh kagel dih lou na. Ahile tun Jangnoi a kacheng e. Keiho Vaiphei kahi ve tin, Chongloi te noise kit jong leu hithei kit lou hi na. Hia chu ihina pa hi ipailhah thei a. Ichenkhompi insah inlhang toh ikingailut thei a le chu hi hamphatna ahi. Ka jong Lia jong kaseipeh na hi na. Naloipa chu Haokip ahi. Haokip khel khel kangailut ding hilou pi. Acha. Kilong khel khel kachombol ding hilou na. Kom khel khel kangailut ding hilou. I insah inlhang ho toh kingailu tah a ichen thei a hile, eia jong hamphatna ahi na. Tua jong nalunglen na jong tam maithei, nathom hon na jong tam maithei. Jum hi hu a jong na um na jong tam maithei. Chuho jouse chu nakihaimil sah ding. Insah inlhang kingailu tah a nachen khom uva ahile, hiche vang hi aga um teitei ding ahi. Ti pa chu kaga seidoh nom hin tin. Tuni lha an me jong atui jin na he no. Nathem mama jengin. Kipa umin keini jong kahung VIP mong mong ka. Tuchung dia nung kajui na na kahamphatna nilhah pen. Ka thusei le. The best ever night in my life. The best ever in my life. Iti dialogue dan a chu. Tuni hai hampha ka kisa mama jing in. Nangho jong damsel un lang. Keiho jong damsel uvin kating, Lia te jong damsel uvin tin, i umna cheh uva i taopi diu ahi ti jong chu. I ga seidoh nom hen lang. Jinga program jong khu umlou dinga ka gel hi chu kei hin. Hi chu Friday la che ding, eihon i suboi kit diu, avil nom hijat mihem um a te loi ho nom lou chu. Hoi, eiho in jouse a chu nen pui lou ding eitiu chu. Eiho in jouse a nen pui lou ding, achena nom jouse a na pui ding. Eihon ama joh hi khatvei mu a imu ding, thakhat na atiu na. Acha. Ahi chu jinga ho program kibong. A umlou beh khat chu hita chu ka kihou lhah kit jeng u na. Hichu chu hi ama. Eiho jouse koma nen pui sangin, eihon joh ama delkhum in tin an kong khat sempi u te, i kimu nau. Chi sang insung mi, puina thei thei a pui jeng u te, api joh jeng u na. Hichu chu hin kipa um in. Tuni lha an kong sempi di tiang chu ka houpi a ka sei le ma. Akhoh nai sai poi, akhoh nai sai, i hom tho val ja kisei hin. Aman jong avil nom tampi um jong kigelpi tho ve ati. Sonkholal jong chu kiphalam chu. Chipi jana ECA ho in opposite chana chiang chiang na Sonkholal. Ma pu te ho hao kimo mama hin na. Ma ngai a ngai u chu. Pai jang a pat a na kivop pe hi u na. Ahom tho val behseh jeh vang chu. Tunin ne hen lang, tujan gi hen lang, jing jong le kine khom kit na la. Chim nai lou chu. Acha. Ichan gei a chu hom tho na. Hiche khat chu hi, hi jong le. Hilanga program hin heidoh un ama ahethem kit mama e. Ahi mong mong e, eiho chu service a kingai na hin. Thisan a kingailutna jong chu poimo, ati kit in ama jong. Jan lha chun hoitah in kasei in ama jong nopmo asa pouvin. Hijeh chun langa hi nomtah a kihung um e, ti jong. Kaga phondoh hin tin. Tampi tah kahin sei tan, sei khel, sei vang tampi um ding ahin. Lia jong i ngam sung behseh jeh a i sei kha, i sei khel jong tamtah um hin. Ijo teng le Kangpokpi lang na lhun phat le nin gaosap lou diu ahi. German road na khel a pat a chu Tiger road na lut le nang lit na hi tai. Ka pat a vang chu nin sumil lou diu. Ka sei khel ho mong le nei ngaidam jeng diu ahi ti vang chu ka ga phongdoh nom kit in. Adehset in kingailut kiti jong le tuchung Lia ngailu insung mi ho hi ka kipapi thei mama uvin. Jan hong lei jang a ka ga che hon jong chu na. Ahom tho dan chu ka ga ngaito ahile. Hei, hitia sopi inei kiti na ei jong. Kithangse chu. Angailut dan chu pastor pa te jong chun na. Chu ahin. Non hom tho mama uvin. Tang nei Sylvia nga jong hi angailut teitei hi di hi na. Hiche jeh a chu phat aum thei ding a le vang chu chepi teitei ding. Ama angailu ho koma ka ga pui lou hi kei hi phamo ka ki-oi lou chu. Ka ki-oi lou kati na khat chu. Aman la aga ma go helou na. Akei beh chun ka pui lou le ti khat chu ka lungthim a um keima duty a ka kilah hin na. Hiche a chu agamlha nai jong ka sei nom poi. Ei ngailu, ei khohsah, kingailutpi chu jot deh hi ati chu keima lungthim hin. Ino teng le aman jong che dinga pha asah le che deh hi jeng in. Che lou deh ti jong le la, i bai lou tham jing jong le chance vet kit nalai deh hin nalai hin. Hiche chu ka ga seidoh nom hin tin, sei khel sei val ma le Pathen min a bon kingaidam u te na. Ka kipah e. Kin na thim tam na. Vai kon hi ka gel le, keima gel san in Pathen in eima pui jeh in. Hiti chun kin le dong te ho jong hoitah in akichai thei in chu ho jouse hi Pathen jal ahi jeh in Pathen ka thangvah in. Ka ji umlou a pat na chu kei hi ka lung jong mo jeng min ipi sei ham ti jong min hung tilkhou jong khu langa lutna langa hi potdoh ji mi cha suhsah jong tu gei a hi. Iti sei ding ham, i lungthim hi lim lou tabang na ki beng bang a hin kho ka mang a hin. Ahinla lang ka hung lhun a ka bechi pa ho, jani kho a jong chu office a chu kei chu ima jong ka bol lou, signature bol ding hi phat lai chun chi bol lou, lai chun chi bol lou, seh seh chu ei bol. Kei boina ahi in na. Lungkham lou hela, Pathen in loi le gol pha eipeh ho jal in jong Pathen ka thangvah in. Chule loi le gol ho chunga jong avel vel in kipa thu ka sei jin. Houlim jong ka them poi, ahinla, ka kipah e ti ka val chu adang jong seibe ding jong ka hepoi. Ka loi ka gol ho ahin, chuteng le, sah le lhang ahilouva le sopi u le nao, ei lungset, ei ngailu ho jouse chunga jong, Pathen in, kei nei ngailut nau hilouvin, kei nei ngailutna seh u hilouvin, chate ho ahin, Pathen na ngailut jeh uva hitobang thilpha te ho na bol u ahi jeh in ho jouse chungin jong avel vel in kipa thu ka hin sei jin. Na insung cheh uva Pathen in, Aja ja in phatthei na boh hen ti jong chu kahin sei kit nom in. Tuni lha in jong an tui tah tah ho nei neh sah uvin, chuteng le ka um jong, Ka ji um te hi jong le, pot ei pe. Insung mite ho jouse chunga jong ka kipah in. Ka hunga mi lungset ka chan ti ho ka gel a, ahile man tam ka sa behseh in tunin jong. Sa hoilai lai ham khat na chun ka pu te ho khat sunggel ka umna in ihung pui jin. Hul mun ni ho vel chun ihung, ipi ham, ihung pui le le in ka pu te ho in mama in. Amahon jong tilkhouna ho inei uvin, pon jong eisilpeh kit uvin. Ei tilkhouna ho chu, taona ho jong eimanpeh uvin, ei tilkhou uvin, ipi ham. Boi chapang cha hijongle chun, Pathen sunga na pan a ahile, nachate jong, apa um hih jongle chaga lou diu ahi, ajeh chu Pathen najeh in aum in nachate dingin jong, Pathen apa dingin aum e ati ho chu kalungin kagel gel jengin, kei vang, kaji long chungin jong kasei in, kei nei sun a nei dalha ahi, tin kachate kachaga sah lou ding ahi ti chu kakitepna ahi. Kaji umlou hi kagel a ahile, kathong hao le jengin, adam lai jin kana kinahpi jin ho, tua hi kakisih dan dan hi, ipi kisei ding ham na, kithi doh tang. Hilouva ahile kalung ahal teng le gamtin, ipi thu phalou lou, thu ngeilou lou jong tamtah kana seidoh in. Kakisih in ahivangin, kakisih jongle akan tapon. Kalungthim in kagel, o, tua damna lai, nupa damna lai ho hi kitoh tah le, kilungset toh tah in hinkho mang le kati in. Ajeh chu ithi nunga, ikikapi pi a, ikilainat pi pi, imacha akanna umpon, thi nunga kilungset sanga dam chunga kilungset apoimo dan ahiloule athupi dan hi ken kahe in, hijeh chun adamna lai ho jong, kilungset teng kingailu te ti jong chu kahin tep kit ahin, chuteng le, ka bechi pa hi, ajouvin jong kasei, abechi kakiphat lam jin a, ahivanga chu ama hi, aiti a pat na iji toh close tah ana kivop ahin, keiho jong kana umkhom leu, ama hi kangamsum uvin. Hiti chun kaboina ho, kadammo jongle lou le ai ho hi, ihin thot jiuvin. Langa Vizag kaum lai uvin jong, lou le ai ho chol u hila jong, aman ei supply jiu, chapang ho ding hita ta, kaji ding hita ta, kei ding hita ta. Ama hi nasatah a hi, kaloi ho dang dang sanga chu ama hin, insung hi aiti a pat na chu, aloipa jal a chu eingailut u ahin, ken jong kaji umlou vangin, kaji mit in kamu in, kaji um tabang bangin kagel in, lang kahung lhun le, ipi ham lungmonna khat kanei jin na, kachena nom um jongle as, bechi langa chu kache nom e kati, hung ta, hung ta tin, ei chu suhsah jong kihelou. Tua kaumna jeng jong kahetlou ahin, Tuibung atile Tuibung chu kihe, hoilai amun kihelou, Songgel tile min asei le kihe, amun chet chu kihelou ahin, ahinla ama hin, kahung lhun ni a pat na hin, hoilai lai eipui hitam, kahe hih in, hiche ho jong hi kagel a ahile, Pathen jal ahin. Hijeh chun kaloipa chungin jong avel vel in kipa thu kasei jin. Keiho chung seh seh a ama hi, thilpha bol hilou, loi le gol dang dang ho chunga jong kona ama hin, ahahsa genthei um jongle tahsa kithopi thei um jongle, tahsa kithopi thei, sum le pai kithopi thei um jongle, hiti hin ama hi pan nasatah in ala in, ochat a um in, in kibol nom a kibol jou lou ahi. Ama hi, aji jong apha in, ajin jong asupport in, Pathen in vang, phatthei ahin boh teitei ding ahi ti jong hi katahsan in, Pathen in jong tua sanga, a inchen nau hihen lang, tahsa lang hihen lang, chate ho hijongle Pathen in phatthei boh jing hen ti jong chu kaloipa chunga jong kahin seinom kit in. Ka paper work ho jong kahung masanga pat na, kei hin asei uva le chu imacha kihelou. Ima WhatsApp ma khulim ahin kap doh tho tho, Chi PPO, chi hi pension bu ahi lova, ahile, chi insurance ipi pi ahin sei ho chu. Asei tho le midang hi hen lang hin sei tho ding. Ahivanga kin ipi ham ti chu a file ji file sao lim tamtah um ahin, hichi file chu ka phoh ding chu hahsa ahin. Ahinla aman detail tah in lim ahin lah pi kin, chou hin pu ding, chou hin pu ding atin. Ahile, file khat na already si chu kahin kipu. Le jani nikho in jong boi le hela, loi le gol dang dang ho toh akitho uvin. Hiti chun mi khun lha khat lha ni chang asuhlut u, keiho ni khat nin na ka loipa jal in ka chai thei uvin. Avel vel in kipa thu kasei in, Pathen in atohna, athamna a Pathen in phatthei boh hen ti chu, keia kon ahin. Chuteng le tuni lha in jong ka u te ho nahiuvin. Akoi chom jong i um pouvin na. Langkhat na asei le ka u jal jong ahin, langkhat na asei le ka jipa jal jong ahin. Ka ngaito a ahile, eiho chu jouvin ka u jong asei tan. Akihe kha jong ihi pouvin, ka u seh seh tabou kihe ahin. Ahinla, ka u na ngailut jeh uva, kei jong nei ngailut ahin, ti ka he in. Hijeh chun, insung mite ho jouse chunga athah tah in kipa thu ka sei in. Me jong atu jin, nidang a chu bu jong ka neh nom ji lou. Khut dim khat ka neh khu kei dinga tam val ji ahin, tuni lha chu let khat ka neh, ka vahset jing in. Henu chunga jong me tui tah nei honpi jeh uvin ka kipah e, ti chu ka sei ahin. Nahon jong, kei chedoh jong leng nataona uvin nei geldoh uvin lang. Pathen in gouchin dingin chanu ni toh chapa khat eipeh in, kei mihem hina a vang chu ka chate khu khan kikou kha ding hahsa ka sa in. Ajeh chu chapang kum 2 jong ka nei nalai ahin. Khat jong khu pasal khu class 2 bou ahi nalai in. Alennu khu class 9 bou bep ahi nalai jin. Hichu khu, Pathen in eipanpi louva ahile, kei hatna, kei chihna a vang chu ka chate kahin kikhou, Pathen lungdei a kahin kikhou khah na ding chu hahsa in. Hijeh chun, nataona uvin ken jong, tahsa le lhagao a ka chate khu Pathen lungdei le Pathen deija ka kipuihoi ja, tun, genthei ding katin hijongle vang, Pathen jal a nikho khat le chate ho a kona kipana kahin mu a, ka chate ho toh kihon jong apa um ta hijongle, nikho khat le Pathen anga kipa thu kasei thei na diuvin nei taopeh uvin ti chu achaina a kahin sei hitan tin ka thusei jong chu. Aya ka kimu hon lou chu, aji hung vei a ka kimu hon hi, akidang kasa in, langkhat lang ka gel a hile, ima jouse hi Pathen thilgon ahin. Kei ama hi le kom pau hepon. Kei hin ei pau ka thei be lou. Kei, hichu hin, langkhat lang ka gel a le, ka lung asin, ahivanga, asei ji abolpeh ji ka hepon. Ka pute ho hi, avang, umvang anei hih be uvin. Kei hi, kei pu mong mong hi le, nga am gu hita lia, na pate. Nga la a chun, tua hi, nga hi poi, thum um um na ni a bei uvin. Chu hin, ka pu tua pharmacy bol te ho ko hi le. Ama jong ka pu jong ko, achapa, achate neo cha cha hi lai an la la u hin. Abana Alicia chu hi le, ka pute la a neo pen hin, ama jong cha pasal ni a dalha kit in na. Ahile ka nu te ho hile ka numei hi li ahiuvin na. Ni bei kit in, ni um kit in na. Chuia ka pute ho hi vang anei hih be uvin. Hijongle, mi te Pathen thilgon ahin. Leah chunga ka advice nom, ka sei nom chu imacha hi deh pon. Na u, kei hin nang chunga imacha peh thei jong ka nei pon.